เรามาดูทางออกของเศรษฐกิจของธุรกิจในโลกหลังโควิดกันครับในช่วงนี้ครับเมื่อประเทศในขั้วโลกเหนือกำลังเข้าสู่ภาวะแช่แข็งทางเศรษฐกิจจากการกลับมาระบาดอีกรอบหนึ่งของโควิด -19 ขณะที่ประเทศไทยกำลังค่อยๆฟื้นหอการค้าต่างชาตินำโดยหอการค้าไทยฝรั่งเศสไทยเนเธอร์แลนด์ไทยสวีเดนร่วมกับพันธมิตรอย่างหอการค้าไทยเบลเยียมไทยฟินแลนด์ไทยเดนมาร์กไทยนอร์เวย์ร่วมกันชูจุดแข็งของประเทศไทยในการเป็นศูนย์กลางของภูมิภาคนี้ในการประกอบธุรกิจอย่างยั่งยืนที่ถูกมองว่าคือคำตอบของโลกหลังโควิดแต่นโยบายของรัฐบาลและธุรกิจไทยนั้นพร้อมแค่ไหนกับการขับเคลื่อนตามกระแสโลกPandemic and living with COVID-19 make us realize the importance of sustainability even more as economies worldwide are struggling and frantically finding ways to recover. But being under pressure might not necessarily lead to a green and sustainable recovery. Positive side of that pandemic was that the air is better, the CO2 emissions have been going down for the wrong reason. But if you look at the broader picture, the longer term developments, I'm afraid to say that its developments are not going in the right direction. Climate change is going faster than we expected 5 years ago. Our children and grandchildren will really have a tough time if we don't do something about it. And we can still do something. We still have a window of opportunity, let's say 5 to 10 years. But we really would need to change our way of producing and consuming, our way of generating energy and so on. It's not going in the right direction, but there is hope. And the Sustainability for Business Forum, which was held for the 4th time this year in Bangkok, demonstrated that hope, reinstating that green recovery is the way to go to stay immune to the unforeseen variables that might impact the business again and again. The future of business after COVID is where the long-term growth and demand from the public and everywhere people looking for more healthy products, for more environment-friendly products. So now we are looking here this year, what is the next steps to go forward? Not too slow, not too quick, in the next steps in each of the sectors. Eco-friendly food and salad in the jar. You can have fun and be creative with sustainability. It's a way of life. For me, sustainability, it's a mindset basically. It's not something that should be optional. It's something that starts with yourself and actually also ends with yourself. And it has never been more important, of course. The policy level is, of course, crucial in leading the way, looking out and see the current developments. How can you be anything but all for it? And it's also, as this forum also clearly shows, I think, it's also good business. So it's a win-win basically. A lot can be done through the private sector because they hold the technical capacity but also the financial capacity to drive innovation. If you look at most of the policies that are put in place at a public level, they really need kind of this transition to be made through what is driving the economy basically. So if we ask the business sector to actually promote and push this drive, we're able to have a combination of ideas between the public ideas and the private ideas. The meeting today is definitely a positive signal. I mean, you see the number of participants, the number of organizers is augmenting every year. And I think that's because of a growing realization that we have to change things. And a special part of this seminar is that it is a very concrete seminar. It's not only about talking about theory, it's about what can we do as a private sector. Either you do it now or you will go out of business. If you don't adapt, if you don't try, if you don't realize not only the potential, because it's obviously there for good business, but also realize that if you don't adapt, you will be basically run over by your competitors, and also a rapidly changing climate, for example, which of course is something that affects us all ultimately. So no, there is really no choice. We all have to do this. We should do it happily, I think. They have to put the innovation to go where the consumer, the employees, even the investors now are looking after, which is having sustainability as a component of your business, as a competitive advantage, as a strategy. You cannot do just CSR and do good here and there.
You have to be coherent. People are demanding. Now we have big corporations that are also ready to come and speak about their initiatives and what they're doing in terms of sustainability, but we're also seeing partnerships with SMEs and startups. So this whole ecosystem in Thailand is very active, and I think it's really promising for the future here in the region. คำตอบก็คือว่าการทำธุรกิจอย่างยั่งยืนเนี่ยนะครับจะเป็นทางออกของโลกหลังโควิดแต่ว่าดูเหมือนกับว่าเราจะไม่ได้ไปในทิศทางนั้นเพราะว่ามีแรงกดดันในการที่จะต้องกลับมาฟื้นเศรษฐกิจให้กลับมาเดินเครื่องได้เต็มที่เลยมองข้ามเรื่องของความยั่งยืนไปซึ่งกลุ่มนี้ก็เป็นกลุ่มของพวกหอการค้าต่างชาติที่อยู่ในประเทศไทยแล้วเขาจะจัดงานนี้กันทุกปีเพื่อที่จะมา follow up ว่าคุณปรับตัวเพื่อเป็น green business หรือว่า green economy เนี่ยมากน้อยแค่ไหนแล้วครับครับซึ่งหลังโควิดนี่ก็เป็นโอกาสที่จริงๆมันเป็นโอกาสที่ดีในวิกฤตมีโอกาสนะครับแล้วก็น่าจะได้มีการเซตซีโร่หรือเซตอัพอะไรบางอย่างคือผมชอบคำว่า new normal นะคำนี้เนี่ยมันมีการแปลโดยทางราชบัณฑิตยสถานเนี่ยนะครับบอกว่าเป็นฐานวิถีชีวิตใหม่ดังนั้นเนี่ยเราก็อาจจะถือโอกาสเนี่ยทำฐานวิถีชีวิตที่มันโกกรีนทั้งในภาคของครัวเรือนนะฮะแล้วก็ภาคอุตสาหกรรมก็เป็นโอกาสที่ดีและเป็นไปได้ครับค่ะก็ต้องหลายๆภาคร่วมมือกันนะคะภาคธุรกิจขับเคลื่อนใช่ไหมคะภาครัฐจะเอื้อมหน่วยความสะดวกให้ยังไงแล้วก็ประชาชนเนี่ยจะให้ความร่วมมือยังไงค่ะแต่มันเป็นเรื่องของโลกร้อนโดยตรงเลยฮะที่เราคุยกันตลอดเวลาว่าคือสำหรับพวกเขาเนี่ยมันสัมผัสได้ถึงโลกร้อนที่ว่าเขาเห็นความเปลี่ยนแปลงในสภาพภูมิอากาศเนี่ยแต่ของประเทศไทยเองเนี่ยเราจะเจอแต่เรื่องของฟ้าฝนเป็นพิเศษที่จะจริงๆก็ร้อนขึ้นนะเราก็ร้อนขึ้นนะเราก็ร้อนขึ้นแล้วก็มันจะเป็นลักษณะที่เป็น extreme weather ก็คือว่าอากาศอย่างเช่นมันรุนแรงน้ำท่วมก็ท่วมมากแล้งก็แรงมากอ่ะเราก็ได้รับผลกระทบเช่นเดียวกันแต่ว่ามันจะมีคำพูดที่เป็นทฤษฎีนึงเขาบอกเป็น boiling frog อ่ะคือเหมือนกับว่าเราเนี่ยอาจจะไม่รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่สำคัญแต่ว่าเหมือนเราอ่ะเป็นกบที่อยู่ในน้ำที่กำลังค่อยๆฮีทอัพพอมันร้อนเราก็ตายแล้วเราก็ไม่ไหวแล้วแต่ว่าเราไม่อยากเป็นแบบนั้นน่ะดังนั้นเนี่ยการที่มีคนที่ออกมาแสดงนวัตกรรมหรือว่าอะไรแบบนี้มันก็ทำให้เราเนี่ยฉุกคิดแล้วก็เราต้องทำอะไรสักอย่างละดิฉันเนี่ยได้คุยกับเด็กๆอเมริกันที่ South Florida University นะคะเขาบอกกันว่าเขาเนี่ยจะเลือกโจไบเดนดิฉันก็ถามว่าเลือกเพราะอะไรเขาบอกว่าเพราะเรื่อง climate change เขาบอกว่ามันคืออนาคตเขาคนที่อยู่ตอนนี้ไม่สนใจอนาคตเพราะเดี๋ยวก็ไปแล้วแต่เขายังต้องอยู่อีกยาวนี่เป็น Greta Generation อยากเห็นที่เมืองไทยมีการเลือกเพราะ climate change บ้างอยากเห็นแบบนี้บ้างขอบคุณที่ติดตามชม TNN ช่อง 16 ครับอย่าลืมกด subscribe และกระดิ่งเตือนกันนะครับเรายังมีวิดีโอที่น่าสนใจอีกมากมายและถ้าเกิดคุณไม่อยากพลาดการติดตามรับชมแบบสดๆอย่าลืมติดตามทาง Facebook TNN Live หรือติดตามทางช่องทางอื่นเพียงแค่กดลิงก์ใต้วิดีโอนี้ครับ